Чӑваш Ен тӗп хулинче Ҫӗрулми 2023 курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта конференцисем, ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ, килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ, вӑрлӑх валли паха ҫӗрулми туянаҫҫӗ. Курава хутшӑнма ҫӗршыври 22 регионти 93 предприяти кӑмӑл тунӑ. Беларуҫ Республикинчен пӗрлешӳсем те ҫитнӗ. Куравра 810 лапам ӗҫлет. Ҫӗрулмипе пӗрлех кунта им-ҫам туянма, техникӑпа паллашма та май пур. Чӑваш Ен иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илес, ӑна пухса кӗртес, унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлес тӗлӗшпе малалла кайнине, производство калӑпӑшне ӳстерме никӗс хывни ҫинчен калаҫрӗҫ курава хутшӑнакансем. Кун пек выставка пирӗн ҫӗршывра тек ҫук. Кӑна ӗнтӗ пӗтӗм экспертсем калаҫҫӗ кун пирки. И нумайӑшӗ ку выставкӑна хӑйсен регионне туртса кайма тӑрӑшаҫҫӗ. Но ҫӗрулми туса илекенсем пирӗн ҫӗршывра пурте калаҫ ҫук. Чӑвашсем анчах ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗллевсенчен пӗрин пирӗн вырӑнӗ кӑна пултӑр лайӑх ирттерме. Пире ют ҫӗршывран вӑрлӑх пама пӑрахсан та хамӑр та пурӑнма пултаратпӑр. Санкцисем только вӑйлатса кӑна пыраҫҫӗ пире. Тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗпе паха вӑрлӑх туса илессипе расна ӗҫлӗ тӗлпулусем иртрӗҫ, хутшӑнусене ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак курава эпир ирттеретпӗр 15-мӗш хут. Ҫакӑнта 15-мӗш хут Раҫҫей шайӗнчен килеҫҫӗ 30 ытла регион. Пирӗн Раҫҫейре та ҫӗрулми туса илекен регионсем 35 регионсем. Ҫамрӑки шутлатпӑр ҫак Чӑваш Республикинче ҫак курав питӗ лайӑх иртет тесе. Кӑҫал калас пулсан пирӗн тӑхӑр виҫӗ экспонент. Вӑл 22 регионтан килнӗ. Тата килнӗ ҫак Белоруссинчен тепӗр виҫӗ предприяти. Платформӑлла ҫакӑнта пирӗн вӗт-ха курав вӑл темиҫе мӗнрен тӑрать вӑл. Вӑл хӑй куравӗ, выставка тепре вырӑсла. Ҫакӑнта пирӗн наука енӗпе конференци ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ. Тата ҫакӑнта техника куравӗ пулать. Аграрисене патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Курава хутшӑнакансем кашнинчех килекенсене ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтересшӗн. Ҫураки валли хатӗрлентӗмӗр. Эпир ҫакӑн пекех пирӗн Чӑваш Республикин субсидировани программинче усӑ куратпӑр, хутшӑнатпӑр. Ҫак техника вӑл пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене валли 40 процентлӑ субсидипе килет. Кам икӗ направленипе растениеводствӑпа е животноводствӑпа ӗҫлет пулсассӑн 45 процента тарин субсиди илме пултараҫҫӗ. Специально курава валли илсе килтӗмӗр Белоруссинчен самоходный косилка. Вӑл ӗнтӗ пирӗн республикӑра питӗ лайӑх усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн раздельный уборкӑра та усӑ курӑнать е выльӑх апачӗ хатӗрленӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ку техника питӗ хӑватлӑ шутланать, 210 лаша вӑйӗ. Унӑн хакӗ 12 миллион тенкӗ. Патшалӑх программипе усӑ курса 5 миллион тенкӗне каялла тавӑрма пулать. Курав пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ӗҫлет. Республикӑра пурӑнакансем унта вӑрлӑх валли ҫӗрулми туянма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Бахтияр Велиев.